Símatími með Arnþrúði Karlsdóttur þar sem þjóðarsálin lætur í sér heyra. Já, komiði sæl, Arnþrúður Karlsdóttir heilsar ykkur, símatíminn heldur hér áfram 5881994 og ég ætla að minna ykkur strax á skoðanakönnun á heimasíðun okkar við erum komið nýja fréttasíðu út af saga.is og það nýtt útlit á henni og það alveg rutt að það getur engin kosin nema einu sinni með hverju könnun og nú það bara við spyrjum hvernig ætlar að kjósa sem forseta en hlustandi sem hér í hver, góðan dag Já, góðan daginn, Viðar Guðjónsson Sæll og blessaði Viðar Sko, ég náttúrulega að horfa á þessa fyrir huguðu kosningar Já Og hvað kjósandinn þarf að vita Já Við frambjóðanda og það náttúrulega alveg greinilegt að við erum að tala Evrópusambandsmálin Já Og það gætu komið ýmis mál upp til dæmis með guðuna sem við leipa ótakmarka inn í landið og vera með kristileg gildi og alveg falleg orð Já, hann nú kannski ekki sagt það að hann vilji hleypa ótakmarkað inn í landi. Já, þetta er nú sagt. Ég spurði hann nú að, hérna daginn, þá spurði hann nú í beinni og hann taldi að við ættum bara að hjálpa eins og hægt væri. En þá það orðið teygjanlegt hugtak. Já. Og segir það að það væru vinstri öflin sem vilja koma okkur í Evrópusambandið. Þau væru við völd í alþingi og þau samþyktu tillögu sem kæmi frá Evrópusambandinu að taka hérna inn jafnvel 20.000 af neyðar ástæð. Mm-hmm. Síðan yrði það mál sett í forsetan. Hann myndi ekki setja það í þjóðaratkvæðagreiðslu. Bara sem dæmi, sko. Ég held við getur nú ekki verið fullir það svona fyrirfram að hann myndi ekki gera. Ég held að hann hafi nú opnað á það að á beint lýraði og fólk gæti svona beittum aðfyrir sem það hefur beitt hingað til eða ekki. Já, treystur því það. Sem sagt svona. Líðskrumarar eru til og það Guðni T.H. Hann búinn að segja fullt af hlutum sem eru sannanlegir. Hann búinn að setja sig á móti því að borga ekki æsir. Og við ættum bara að borga æsir. Og hann búinn að vilja yfirlýsingum það að fara í Evrópusambandið. Hann búinn að setja sig á móti því að við viljum fara sko neyðarlögin sem voru forsenda fyrir því í fyrir dómi að hann vildi ekki að setja neyðarlögin sem að forsenda fyrir því að við þurfum ekki að borga æsir. Já. Hann búinn að setja út á landhelgisstríði sem enga hetja út á, hann búinn að grafa undan. Það þarstundum sterkan leiðtoga til þess að segja nei, við getum ekki. Já, já, en mér finnst nú Guðni ekki það var sagt það með afgerandi hætti að hann vildi fara í Evrópusambandiðin. En hann Já, þá tengir ekki rétt eins mér. Mér finnst þú góður greinandi og ég held að þú sért að reyna að halda hlutleysi núna. Já, ég vil ekki sko leggja öðrum orð í munn. Þú ert ekki að því, ég er að því. Já. Ég er að því. Já. Þú ert ekki að því. Nei. Nei, nei. Ég skal alveg staðfesta það. Já. Ég tel svo vera að ég hef fullar aðstæður. Ég man þegar Vilhjálmur Þorsteinsson, hérna sem var gjaldkeri hjá Samfylkingunni, skrifaði inn á netheimum, þetta snillingur í netheimum, þetta maður með þetta stóra fyrirtæki. Hann skrifaði rangfærslur til dæmis hvernig forseti var við síðustu forsetakosningar. Stórar og miklar rangfærslur bara til að sverta forsetan. Hann vildi ekki biðast afsökunar, þótt þetta væri beðið það formlega. Hann hljóp undan merkjum. Þetta gríðaleg limska bakvið.
Já, það fólki sem vil koma okkur í Evrópusamband. Það náttúrulega allt sko þeir sem eru frambjóðandi nefnilega þeir lenda oft í vandræðum út af sínum stuðningsmönnum. Og það eru kannski erfileikarnir oft á tíum. Já, þá eru ekki feinir og beinir. Hvað eru stuðningsmennirnir að segja og hvað eru síðan frambjóðundunir að segja? Það er kannski ekki alltaf sami hluturinn. Ég er nú ekki að ná þessu. Ég veit bara að það eru staðfesta greinar hjá Guðuna sem er nú hæðstur að skora hæðstuna í kannunum. Já. Það eru alveg á hreinu tengslin við fólki sem vill vera góða fólki og hleypa bara hérna 10.000 mannsinn. Það eru alveg hrein tengsl við þetta. Það eru tengsl í sambandi við ISIF. Þetta er allt til á hreinu og þá spyr ég kjósandan hvort viltu fórseta sem vill svona undir vissum merkjum vera undirgefin fyrir Evrópusamband. Þetta er alltaf spurningi, viljum við sjálfstæði áfram eða er verið hugsanlega að grafa undan hægt og rólega undan okkar fullveldi? Já, það eru auðvitað mesta hættan. Það er mesta hættan af því það er gríðarlegt álag á Ísland núna einmitt út af þessari samþjöppun Evrópu og það er verið að beita öllum ráðum til þess að ná yfirhöndin á Íslandi og ná okkur inn í Evrópusambandi. Já, þá skoðum við líka aðeins annan hlut sem að ég tek eftir að ég nú hrifnastur að Davíð. Ég að labba bæinn og tala við fólk. Ranghugmyndirnar og rangfærslurnar sem í hausnum á fólki oft Já. Það eru þvílíkt og annað eins að maður bara áttar sig á þetta ekki fólk sem ykkur kjánar þá búið að ala árum saman á ranghugmyndum eins og til dæmis með Seðlabankan og svona og öll þessi mótmæli sem voru þar Já. Og flautuleikarinn sem núna í framboði hann var að mótmæla algjörl og röngum fórsendum þetta allt komið fram í landsdómi og Davíð mátti ekki verja sig af því að hann bundin trúnað og fagnaðrið. Já, eða það sem mér finnst nú kannski minnst hafa komið fram í sambandi við Davíð sem nú kannski stærsta máli að það var einmitt í hruninu þegar að það var áætlað að lífeyrissjóðirnir íslensku myndu borga bankahrunið þegar átt að tæma lífeyrissjóðina og ríkisstjórnin var í raun og verið búin að gefa sko samþykki sitt fyrir því að þá var það Davíð sem greip inn í sín seðlabankastjóri og sagði nei, í lífeyrissjóðunum verða ekki tæmdir. Og hvaðan hefur þessar heimildir? Þetta er bara, þetta er alveg vita mál, þetta er síðan 2008. Þannig haustu þetta er í byrjun oktober, september oktober 2008 og formaður landsambands lífeyrissjóða, hann var tilbúin eiginlega með peningan á tröppunum. Og já, þetta nefndur við daginn og fólk að hringi mig að því það veit ekki af þessu. Nei, það verður mjög lítið verið talað mitt og að þú myndist á landstóm, landstómi mitt að þá hérna, myndið að mig á þetta mál vegna þess að maður saknar þess að þetta hafi nefnilega ekki komið fram í landstómi vegna þess að ríkisstjórnin þau voru tilbúin til að láta lífeyrissjóðana tæma sig. Já, en það, hún geti bara votta, mér heyrist í það sem hefur verið að hringi mig, að það urgur í herrbúðum Guðuna yfir þessu máli, akkurat bara þessum punkti. En það ekki talað þetta. En þetta er langstæsta málið, þetta er langstæsta málið í aðdraganda hrunsins í raunni vegna þess að þarna hefðu landsmenn geta mist lífeyrissjóðin sinn bara með einu pennastriki. Já, og það ég segi nú bara þökk sér Davíð fyrir það að hafa komið í veg fyrir þetta. Já, og við gætum verið bara sömu stellingum á Grikkland eða þessi lönd sem eru núna. Já, við erum, já, sannarlega. En þess vegna vil ég nú byrja kjósendur að skoða vel hvaða vill. Nú sumir vilja kannski fara í Evrópusamband og er alveg saman með það. Já, já, það ekki er bara svo gengur. Röngum forsendu. Nei, ekki röngum forsendu, það er það sem er. Þessi umræða þarf bara að eiga sér stað í landinu og menn þurfa bara að reyfa það. Nú það er komin fram núna nýr stjórnmálaflokkur og ég sá það að viðreist og það er Evrópusambandsflokkur. Algjörlega. Þannig að það er fyrir þá sem vilja þangað inn, þannig að... Já, já.
En þetta er svona, heyrðu, en takk fyrir þetta við þér, ertu takk búin að kjósa í, á nýju fréttasíðun okkar, út að saga.is? Ég veist að ég að vinna alltaf, veist, ég sjálfstæðismaður, já, ég þá maður alltaf að vinna, já, já. Og það er að finna sér tíma til að ringa inn, og svo hefur verið að skamma mig fyrir að ringa inn og hafa skoðanir. Það mikið það. Já, já, nei, nei, við að ringdu bara. Í alveg raun, það bara ótrúlega margir sem að skammast, ekki sko beintið mig, heldur að vera að skammast í skildmennu mínu. Já, já, þetta er ágætt. Svona er þetta. Já, leipi fleiri maður, takk fyrir. Takk. Já, blessaður. Já, það er nú ýmislegt sem að kemur upp núna í þessum umræðum sem að Já, þetta nú hvað, þrjár vikur eiginlega fram að kostningum, en góðan dag út að saga. Já, góðan daginn, Arnþrúður. Hver er þetta? Ágústa heiti ég blessað. Sæl og blessað, Ágústa. Er þau? Ég veit það ekki, ég ætla kannski vera svolítið leiðileg. Allt í lagi. Er þau? Já. Ég er búin að vera leiðin að ringi því hérna í langa tíma. Já. Möguleiki, Arnþrúður mín, að skoðanakönnunin og innringingar að þær séu búnar alveg bara áður en að klukkan slær tól af því að maður hlustar á bylgjufréttirnar og svo Já, já, einmitt, jú, heyrðu góð ábending hjá, takk fyrir kærlega að því að Það er alveg hundfúl Já, einmitt, og veistu það að við höfum nefnilega núna þessari nýju síð okkar Mjög góð Þar séu takk fyrir og Sem þetta kjósa núna aðeins Áðan. Já, og þar er hérna, skal ég segja, þar tökum við það fram að niðurstaðan birtist 11.55. Já, einmitt, ég og sá það. Og nú er ekkit sem heitir hjá okkur, þáttarstjórnendum, að við verðum að loka munnunum 11.55 og lesa upp skoðanakönnun. Já. Það er nú bara þannig. Já, þá getum að byrja að lusta frétti. Já, og þá er hægt að fara yfir í frétti fyrir þá sem að vilja svissa, sko. Já, þetta er... stundu pirrandi sko að því ég missi svo oft sko af sem sagt hvað þau komu út úr skoðunni Já. Ég segja hlusta þá endurflutning sko af, á kvöldin Já, jú takk hérlega fyrir bara að vekja athygli á þessu og bara minna okkur á því að þetta er það sem við þurfum bara verulega að passa upp á og bæta Já, ég vil nú ekki vera að frekja, sko, en við þetta vant ef að það er að þetta breyta þessu. Já, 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 það er bara um að gera þetta bara. Ykkur, þeir eru bara detta inn, bara liggur við að verða tólf. Já, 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 og stundum eftir tólf ef við veita og þetta er bara, þetta er virkilega góð ábending en ekki frekja hjá þér. Já, ég sko, minn, þakkar þetta. Þakkar innilega fyrir. Ok, þakkar innilega. Já, já, blessu. Takk saman. Ok, blessu. Takk. Já. Það er einmitt það sem við þurfum að passa hérna, komið nýst og skoðan okkur á réttum tíma 11.55, þannig að fólk geti gengið að því sem vísu, því það er eiginlega svona í útvarpi minnstakosti ekkert mikilvægara en stöðuleiki, stöðuleiki dagskrá og stöðuleiki gagnvart einhverjum fréttum, en góðan dag út að saga. Já, góðan dag út að stjóri, Jónas er fyrir. Nú, heyrðu, það er bara öxnadalur eins og hann leggur sér. Allur öxnadalur, já, en hvað verður þarna, þú, þetta var nú á gott þarna drottningavitala sem það tókst við Davíð um daginn. Já, alltaf drottningavitala hjá mér. Já, þú ert alveg fræðingur í drottningavitala. Já, ég er drottning og þar leiði tekið bara drottningavitala. Já, sjálf sögur. Ég nenni ekkert að vera með neitt skítu fólk, sko. Nei, og nennir ekkert að vera að leina því, sko, bara að þína skoðan er komið fram. Hef ég ekki alltaf, hef ég ekki alltaf verið vola almennileg við þig? Jesus, jú. Þú ert alltaf við drottningavitala þegar þú ringi og verðs að fara að tala lengur en aðri. Þú ert algjör drottning, sko. En, hérna, já, ég er svolítið smekunum að, sem ég stundur sem enn Davís að við skemminu fyrir hún, sko. Ég held að stuðnismenn Það er svo rosalega pólitískir og ofstakir fullið sjáðu margir af ég sem að var að hugsa þann tíma en ég er náttúrulega búin að sjá sko en svo fannst mér ágætt hjá Ástur að við ekki artikli á því þarna með sko stríðskleipa mann og sem ég vil ekki ræða en þetta er spurning hvernig var svo ákvörðun tekin fórum fyrir alþingi var fórum fyrir ríkisstjórn var að samlið þar var þetta líðræðistu ákvörðun að styðja inn að viljúgu. Já, nú erum við að, sko, Ástur var nefnilega í drottningavitali hérna hjá mér. Nú er það, já, ég er mista því ég... Og ég skal segja það að nú þurfum við að fá bara Davíð aftur í drottningavitali til að tala um þetta.
Já, ég það þætt mér vant um að einmitt að, að svara þetta alltaf gríðarlega alveg ásökun að, að vera ásökun að vera stríðskleipa maður þannig að vera að draga þá fyrir dómstóla sem að sem að í sambandi við Kosovo deiluna og fleira sjáðu. Já. Þó þið hafi sko vítalega viðvona getið byrnið þáttugu en, en vilju við skilu okkur vantaði bara vantaði herinn og valdið og allt það sko sem á að fylgja sko. En mér finnst svolítið skrítið eins og er að sko að segja miklu samfæðan ég segi í dag sko þetta rök hyggju skoðun sko. Upp á nýðustöða, það þarf ekki að kjósa en vítalega verið kosið og það bara gott og á að kjósa en ég verið að tala við svona ímsa tröstastunni sem er Davíðs og spyrir hvað það verið tilbúin að veðja þó var ekki nefnum bara innu konjak eitthvað enginn tekið sér sá því það finnst mér svolítið um sko. Já, þá ertu bara ekki að tala við réttu mennina sko Það veistum ykkur, já. Nei, þú eru bara, þú eru að vera miklu sneggri átt á því hverjir eru, sko, veðsins virði, sko. Þannig að þetta, þú ert ekki á réttum stað. Nei, ég ábyggileg ekki en það, ég verið að segja bara að fara á kontorinn þarna og að við sagði svona... Já, en hvernig Jónas, hérna, hvernig, hverju viltu spá úrslitin? Hvernig finnst þið stað að vera svona? Ég ætla ekki spá öðru en því. Að guðinni sigri, það, það bara það rök hyggju skoðan í, en ég ætla ekki að fara út í einhverja prósentutölur, ég enda að geta það ekki. En ég, það bara mínum dómi, það alveg klart, það alveg samankamin hamast og bæðlegt og, og auðlýsa og koma sér á framfæri og, og, og vinna fylgi eða farga fylgi, sko, að nýðust að vera svo að guðinni sigri þetta. Það bara rök hyggja, sko, ég, sko, mínum dómi, það mun ekki breyta því hér annað. Nei, þú ert bara alveg með þetta. Já, ég með það, sko, að það sé alveg klart, það er enga fórsendur, það fólk þeir getur skiptum skoðum í stórum hópum og ykkur sem róa kvenni þegar mun ekkert skiptast mikið öðru vísu og allavega það er bara rökhyggja. Já. En þetta, þá nú komið. Þá þetta komið. Índa útastjóri, það er gammal alltaf að heyra í þér. Sjömmulegðist, takk fyrir þetta, Jónas. Takk fyrir fleiri fín drottningavítur. Það verða bara drottningavítur, sko, vegna sem fólk verður bara fá að njóta sannmælis. Drottningavítur, hún það. Já, ég það. Og það, já, blessaður. Já, já, það skiptir miklu máli að fólk fái nefnilega að... Bara að kynna sig og tala lífsitt án þess að sé nú endalaust verið að henda skít í þá sem eru að taka þátt í kostningabaróttu sem þessari. Það það bara ánægilegt að sjá að fólk treysti sér í þann slag því að það líka dálítið ömulegt til þess að vita og sjá það eins og við verið að benda okkur á að það úr herbúðum ýmissa frambjóðanda verið að búa til gerfi nöfna á Facebook og láta það gerfi nöfnin slengja fram óhróður þetta er alveg bara, þetta er bara alveg ótrúlegt að við skulum láta þetta eftir okkur íslenska þjóðin Góðan dag, út að saga Halló Jæja, mikið ekki í eldhúsinu þarna Jæja, heyrið þú elskan mín Nei, nei, það bara, nú komin í samband þessi, eða hver sem þetta Já, við skulum bara prófa næsta, við verum meðlega að slíta þetta og því að kannski fólk hringir og lætur hringja sem von og áttar sig ekki á því þegar að koma í samband. Halló, góðan dag. Góðan dag, ég sko. Hver er þar? Gísli, heiti ég. Sæt Gísli. Hérðu? Já. Talaði Pétur held ég á föstu dag. Já. Við vorum að tala um þess að flóttamennina sjö. Já. Ha, flóttamennina sjö? Sem voru í Sundahöfn. Já. Og hvaða skaða það gæti og oldið og... Valdið? Hvað þetta kostar eimskip að halda út í dýri, myndavela, kerfi og svona. Já. En núna erum við að komast að þeirri nýðstöðu. Já. Að... Áður en ég talaði við Pétur, sko, þá skeiði þetta út af flugu. Hérna eftir ég talaði við Pétur, Já. Þetta með þessar tvær konur sem þetta var flugvelli. Já. Sko, ég hefði, ef ég hefði verið með mína fjölskyldu þarna borð, fyrir að þær kostóðu þarna upp á görguð og einuður, ég hefði labbað út af velinni.
Ég hefði ekki haldið áfram. Nei, þetta ræðir flugfarþega. Já, sko, því miður þá ekki allt Íslendingar sem voru að fara til Stokkóls þannig dag. Já, Íslendingar eiga nú bara alveg rétt á því að verða rætti líka eins og aðrir. Já, ég að segja það. Já. En útlendingar sem upplifðu þetta, hefði ég eftir að segja frá þessu. Já, já. Og þannig að ég vildi koma meina það að í þessu tilfelli, þá þetta komið yfir í flugulendar. Já, já, þess vegna held ég sko að ég var að frétta það í morgun að það veri líkur á því að það eru ákærðar fyrir flugrán. Já, já. Og það bara alveg hárrétt að gera það. Og ég vinnu bara að rósa flugstjórunum og áhöfninu já. Fyrir það að taka þetta bara föstum tökum. Já, alveg svo skot. Það bara, við förum ekki loftið. Nei, nei, já, ég vil taka loft far eins og undir þessum kringustæðum er bara mjög alvarlegu hlutur og þannig að bara Íslendinga þeir verða bara hætta þessari slepju sko endalaust og eftirgjöf og ræðslu við einhverja mótmælendur, þetta bara gengur ekki upp, þá bara taka þær og ákærða þær fyrir flugrán, það alveg hár rétt. Já, já, ég væri mjög fylgjandi því að heyra þá ákæru koma. Já. Ég alveg vissu það að það eru fleiri. En svo annað. En býtum á ég skjóta að sinni, Gísli. Ég tók blettið því að ég fylgdi þetta með fréttum sko þegar að þessi ungi maður, blessaði maður sem að honum var nú bara vísa til Svíþjóðar. Það var nú ekki verið að vísa honum neitt annað heldur til Svíþjóðar. Og þegar hann kom þangað að þá sögðu þar lend yfir völd að hérna þeir raun og veru gætu ekkit gert fyrir hann nema bóði honum upp á það að fara heim til Nígeríu aftur eða þá að gista á götunni. Hann valdi það að gista á götunni en þá spyr maður sig, býtu, hvar nú þessi no-bordis félagar hérna á Íslandi sem að vildu nú gera allt og keftu flugmiða til að komast borði í þottuna. Akkur gátu nú ekki sé til þess að maðurinn kæmist á hótel og hefði almennilega húsaskjól í Svíþjóð. Þá var þeim alveg sama. Þeir eru búin að vera með lætin hér innan hans, þá skipti hann eftir engu máli. Því að undir niðri ekkit vera að hugsa þessa einstaklinga. Heldur bara meira að það er til að koma að bara á sviðsetningunni og mótmælanum. Já. Þannig að það er ekkit að hugsa einstaklingin hvernig honum raunverulega reyndi af. Nei. Þá voru einhver nóg bortist til þegar hann var komin á götunni í Svíþjóð. Það er ekstari fréttum sko. Já, BBC held ég að senda hann til Nígeríu. Já, það var, sko, þú honum stóð það til bóða, já, að hann færi þangað bara heim til sín aftur. Hann gisti á götunni í Svíþjóð. Já, hann gisti á götunni í Svíþjóð. Svíarnir hafa ekki orðið neinn úrræði að taka móti fólki. Nei, þetta alltaf. Þeir eru búinir að sprengja allt utan á sér. Þeir hafa ekki nema að bjóða upp á götuna. Ég vil líka benda á eitt, Artur. Já. Það sem mín skoðun að það alltaf fyllast af túristum hérna af hverju koma svona margir hinga núna? Já, það er nú það er þeir þóra ekki þarna austur eftir Já, það þeir þóra ekki til Reykjadalans, þeir þóra ekki til Sýrlands eða til Tyrklands eða neitt Jú, Ísland er talið eitt af örugustu stöðum heims, það alveg er ett Já, og hérna ekki smáttur að geta það þá skoðin út gattinn. Ha? Ekki verið að geta þá skoðin út á gattinn? Já, ég skal ekki segja Þessast það. Þessast tær stúlkur er búin að valda sko meiri skada heldur við getum ímyndað okkur. Já, það eru bara hérna, það eru bara forhertar. Það eru bara mjög forhertar að voga sér að gera þetta. Forhert? Já, fyrir geðu. Já. Það er bara þannig. Meiri en það, sko. Þetta er ekki að senda, nefnilega læra að senda skilaboð frá landinu. Við höfum að senda þau skilaboð að svona gerir engin nema einu sinni hér. Já. Það kemur ekkit næsti sem ætlar að gera það líka. Nei. Það er bara á að taka þannig á því strax. Og það eru skilaboð sem við sendum til umheimsins. Og ég fór til Mallorca fyrir mörgum árum. Já. Þegar Æsland Express var að fljúga. Já.
Og hérna, því ég var nú að vinna í ferðarþjónustir aðeins. Já. Að þá var maður pantaður til að sætja farþega úr Æsland Express. Já. Og það bara kom, þegar hún var að líða á, þá bara koma aldrei vel á réttum tíma frá Æslandir. Það voru allir að gefast upp á með frá Æsland Express. Já, já, það er nú svo gengur það nú. Það voru allir að býða eftir því að hérna, hún kæmi velina því að hún bílaði alltaf á leiðinu. Jú, jú, það er nú alls konar tafir og allt mögulegt. Já, og ég passaði mig á að kaupa farsel með flugfélagi með Æslandir. Já, já. Svo þegar við varum að fara heim, þá voru okkur tilkynnt það. Það komi líklegast vel frá Æsland Express til að sæta okkur. Já, já. Ég fór í farastjóran og sagði hann það ef að kæmi ef ég sagði Æsland Express vel hann út á flugvelli sem ég ætti að fara um borði, þá færi ég ekki. Ó, já, já. Það var einfalt. Já, við hérna, þakka þið fyrir, takk fyrir Gísli. Já, ég er aftur að inn á minna, fólk þarf að aðtúa. Hvað þessar stúlkar eru búin að gera okkur? Já, það við þurfum líka að læra að bregðast við. Við þurfum að þora að bregðast við. Já, Og það er bara það sem er. Það bara taka þér og kæra þér fyrir flugrán. Ekki spurning. Og voru þeir að gera eitthvað annað? Já, bara við það situr. Já, ég segi alltaf, voru þeir að gera eitthvað annað heldur en að ræna flugrinni. Yfirtaka... Það eru yfirtaka loftfar og stjórnum borð sem er í höndum flugstjóran sem fer með alls er að valdum borð þannig að þetta er bara það sem að þarf að gera og skýr skilaboð en takk fyrir þetta Gísli takk fyrir Já, ég minna á skoðanakönnun og heimasíð okkar út að saga.is við spyrjum hvern myndir kjósa núna ef var í kosið í dag í forsetakostningunum og við erum með nýja fréttasíðu, eigum að vera með mjög örugt skoðanakönnunar kerfi, aðeins ein tala úr hverri tölvu, eða IP-tala öllu heldur og við fáum niðurstöðuna núna 11.55 en fáum auðlýsingar. Útvarp saga, besti vinur þinn. Þar að rétta af legsteinin. Granithöllin tekur að sér að rétta af legsteina og beðrama. Sjá nánar á granithöllin.is. Granithöllin legsteinar. Bæjarraunni Hafnarfirði. One Systems býður hagkvæmar lausnir í skjalamálum fyrirtækja og sveitarfélaga með áherslu á rekjanleika, auðveldan aðgang og gegnsæi. One Systems íslenskur hugbúnaður fyrir Íslendinga. Halló og vera ofur fæða hrein náttúruafurð. Eflir ónæmiskerfið og kemur jafnvægi á líkamsstarfsemina. Aukin næring, aukin vellíðan, minni liðverkir, betri svefn og meiri orka. Aloe vera drykkurinn er svarið. Þú getur ekki tapað 60 daga endurgreiðsluréttur. Góð heilsa er gulli betri. Sjálfstæðir söluaðilar, við erum við síman núna. Hlíf og Magnús, sími 822-822-44, 822-822-44. Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum, dún og fýður, Laugavegi 86. Eru vorverkin framundan, er komin tíma á framkvæmdir í garðinum og þarf að skipta um lagnir, er innkeyslan í ólagi eða ert í byggingahugleðingum. Við bjóðum upp á alla almenna jarðvinnu, markmið okkar er heiðarleiki og vöndu vinnubrögð. Gröfuverk sími 770-1756, 770-1756. Amerísk og öðruvísi, kostur, Dalvegi. Ertu búin að kjósa í dag? Skoðanakönnun dagsins á útvarpsaga.is. Símatími með Arnþrúði Karlsdóttur, þar sem þjóðarsálin lætur í sér heyra. Thank you.
Já, komið í sæl aftur þegar hlusta út af sögu Arthur og talstóttir með okkur í símatíma 588-1994 Sími hjá okkur og lína laus og hver kemur þar, góðan dag Góðan daginn, heita Átni Sæl Átni Já, það verið að ræðum fórsetta frambjóðundur og kringum það Já Herði nú það náðan, hann hjá Pétri að ég spyrum með Guðuna GH Já Hann svona mikið að ljúga að okkur. Nú? Já, það var við að tala um að hann, hérna, hann var að tala um að hvað var það sambandi Evrópu sambandi, hann bunni bara samtekki eitthvað að kemja eitthvað frá alþingi. Já, það náttúrulega, sko, Forsetin hefur í raun og veru bara það hlutverk að taka við lögum frá alþingi og raunverulega skrifa undir þau og samþykja. Ef hann telur að það sé ja, annarkvort vilji þjóðarinnar eða, eða tæpu meira hluta þingsins að þá náttúrulega hefur hann svigrúm til að neita undirskrift. En hann gerir það ekki bara svo svona upp á sína, sko. Nei, en hann heldur nú fram að hann vilji koma þessu inn í, inn að, að þjóðin hafi bara rétt innbein til alþingi, eða, já, og ef að það svo hafi fórsetin líka þessa, þennan möguleika, heldur Guðni fram, eða hann að bjóða okkur upp á það, ef að já. Hann verið talsna að þess að koma þessu inn í, inn í hérna, komið þessu inn að, sem sagt, með þetta lýðræði. Já. En það það bara tónvillis síðanum. Nei, sko, forsetin tekur það ekki. Heldur það að ljúga það að okkur bara til að komast þeim forseti? Nei, ég tel það ekki hans í nýtt að ljúga okkur, sko. Nei. Það, mér er illa við að nota þetta orð, ég bara segir alveg svo þér. En hérna... En það líka, sko, eins og var haldið fram á þann að, að hann myndi, já, ég ekki myndi en þarna væri forseti ef að kemur frá alþingi að, að gangi Evrópusambandið og forseti verið Evrópu sinni, þá myndi hann bara samþykja það bara. Já, en sjá... Og halda þið fram. En ég held að hann, hann talar um það að koma þess inn í, inn í hérna... inn í skrána að almenna þessu beina líðræði og ég treyst á mál til þess. Já. Ég held að Davíð sé dóldi á móti því að hafa beint hafa svona líðræði. Já, sko, við verðum að halda okkur við raunveruleikan og það raunveruleikin... En heldur að myndi ekki líka til dæmis ef það kemur nú að er þið varalegt til dæmis hérna, til, hérna veiðirétturinn. Heldur að maður þá ekki ykkur sem verið tilbúin fórseti bara samþykja þá að alveg að lifa þjóðinu. Jú, sko, nei, þú voru að sko að þegar við horfum til 2007 greinar stjórnarskrárunar sem að fórseti núverandi hefur verið að beita. Ef við horfum til þess út af hvað og um hvað þetta fjallar það að forsetin í sjálfu sér ef að lög fari gegnum þingi með eðlilegum hætti og eðlilegum þannig að það er kannski mikil meiri hluta vilji alþingis það eru auðvitað 63 þingmenn og ef að 33 segja já þá heitir það tæpur meiri hluti eða svona ekki mikil meiri hluti miskosti þó að sé meiri hluti ef að er aftur á móti 48 sem segja já þá er það mikil meiri hluti og þá hefur forsetin engar ástæður til þess að fara að neita undirskrifa lög nema þá til þess að hann hafi fengið undirskriftur og beini frá kannski 20.000 landsmanna Já, var ekki guðin að tala 15.000 manns? Tala hann 15.000, tala hann 15% Ég 15, nei, ég held að, já, já Þannig að við tala 15% En hann allan að það sem þetta snýst hjá mér, það er þetta beina líðræði Já Það er það sem mér finnst alveg nummer 1, 2 og 3 Já Og ég treysti honum held ég best til þess að koma, svona, að vera talsmaður þess Já Þann inni Já Og ég trú alveg sem hann búinn að segja þetta Bæði að koma þess inn í stjórnarskrá og fórsetin þetta líka hafa þetta. Þannig að ég held að hann sé svona, þetta myndi treyst hún bestið þess, eins og að maður vilja hérna
sjálfstöldlaðninni. Já, en sko þetta nefnilega, en veistu það, Árni, ég vil bara samt að segja það, sko, við mögum ekki alveg gleyma okkur á vaktinni, sko, yfir því hvaða lög gild og hvernig stjórnarskráin lítur út. Hún býður ekkit upp á það að menn séu einhverju bögla upp á því og segi, já, ef það eru 25.000 manns eða 30.000 manns. Stjórnarskráin gerir ekkit ráð fyrir neinu slíkum æfingum. Forsetin verður bara að halda sig við stjórnarskráin eins og hún er. Já, þá forsetin að tala þarna eitthvað frambjóðandi að beita sig að tala fyrir því að stjórnarskráin verður breytt já, svona aðluga að beinu líða já, en ég mér hefði hérstundum að þið talið dóldi fyrir beinu líða jú, en það verður bara ekkit forsetans að gera það, þetta er hlutverk alþingis hann getur haldið eins og forsetin gerir hann hefur áramóta ræðu og hann já, kemur fram einhver staðar svona einu sinni tvisvar á ári og hann getur auðvitað sagt það sem sína persónlegu skoðun en hann hefur ekkit ákvörunarvald um það að breyta stjórnarskránni. Þannig að menn verða hans að halda sig við hvernig sko reglurnar eru í dag sem við erum að fara eftir og erum bundin að fara eftir. En er Guðni næst hjá okkur í viðtali? Já, já. Hann er svolítið, eða er það Davíð aftur? Nei, Guðni var í viðtali í einn og halvan tíma hér. Já, Davíð næri tvo. Já, Davíð næri tvo. Já, ykkur var sem svaraði fyrirspurnum. Hvað sérum við? Var ekki eitthvað sem við fengum að ringja inn þarna hjá eitthvað jú, líka? Jú, það var nú einmitt þegar menn fengar ringin í Guðuna. Þetta fengar, já. Menn fengar ringin í Guðuna og við ætlum einmitt núna að bregða það að leifa fólki að ringja í frambjóðandi fyrir þá sem það vilja. Það er ekkit endilega allir sem kæra sig það en fyrir þá sem það vilja. Við ætlum að opna þannig. Herðu, en þessi skoða, þessi nýja hjá okkur núna, ég millist ekki á það. Nú? En svo skoðan okkur þessi síða, já. Nú, hvað líst þér ekki á? Ef það kosið, þá bara lokað á, þú séð ekki einu sinni lengur hvað er. Nei, er nei. Og niðurstaða sést ekki að hann er það ekki bara skoða niðurstöðu. Nei. Og það, millist ekki á það. Nei. Og einhvern veginn að, já, eins og helgina, þá er bara eða gósið að þá er bara lokað á hvaða spurningin er. Jú, það er, við erum að spyrja semst það hvernig myndi kjósa sem forseta. Já. Og þegar fólk er búið að því, að þegar könnunin fór inn á föstudaginn og henni líku núna eftir 7 mínútur í þessum tölu orðum og hérna, þannig að við viljum ekki að fólk sjá inn í stöðuna til þess að koma í veg fyrir að sé hægt að svindla. Já, þannig að við erum að prófa þetta fyrirkomulag þannig já, að ég veist það voru útraustveikjandi eitthvað ég myndi skjóta á Davíð vera hæðstu hjá já, en segðu mér, er eitthvað við síðuna sem er í lagi eða nei, síðu, já og mér finnst listum betra svona útlitið aðra leiti en þetta eitthvað menni finnst mér og sérstaklega að það bara dettur allt út í sambandi við þetta eða kosið. Já, því það á bara að kjósa einu sinni og þá erum við lert að segja okkur það að þú sétt að reyna að kjósa ofta en einu sinni. Heyrðu, en takk fyrir þetta við hleypum fleiri mann, takk fyrir kjalla. Já, þetta var athyglisvert en það er einmitt þetta sem við erum að gera að fólk á, og við bara viljum að fólk kjósi einu sinni í hverri könnun til þess að reyna að freista þess að fá rétta niðurstöðu á þessu öllu. En það eru aldrei þetta gulltryggja það, en það við reynum það sem við getum. Nú, góðan dag út að saga. Góðan dag, Einar Trúður. Hver er þar? Sturla heiti ég Jónsson. Já, sæll og blessaður. Segðu svo að frambjóðundu fá ekki að koma stað. Þeir koma stað við aðhjá. Ég alltaf ekki búin að gleyma því hvernig að hringja til ykkar. Nei, en ég hérna fekk á mig baunir í janúar að hérna, og þá var einhverjum sem að hringdi inn og sagði þetta væri alveg orðið óþólandi að mætti halda að útvarpssaga væri framboðsútvarp fyrir Sturlu Jónsson. Þannig að ég dró bara verulega úr því að hringja. Já, þetta er langar að hringja til ykkar bara eins og ég hef alltaf gert. En hérna, ég hef bara dregið úr því að því ég fekk þessa ákúrun. Já. En hins vegar, þá langar mig aðeins að því þú varst að tala við mannin þetta á undan og hérna, ég sannarlega búin að gefa þú dartróður. Að fá ég þessa 25.000 undirskriftir. Já.
þá mun ég ekki undir neinum kringustæðum setja eitthvað sjálfsmat á það hvort að fólki í landinu fá eitthvað með þessa hluta að gera. Mm-hmm. Því við erum búin að vera að tala beina lýðræðið. Já. Og ég mun bara vísa því málunum þá bara til þjóðarinnar, fá ég þetta. Og það nefnilega ekkert getið Ertu þá að tala að þú muni vilja setja þess líkar verklagsreglur? Já, að því núna í dag, þá veitum við náttúrulega að það er ekki í stjórnarskránni að það sé hægt að það er ekki til staðar að skilda forseta til þess að fara eftir þessu. Þannig að þetta verklagsregla sem að ég mun setja. Já. Að því við erum að tala beina lýðræðis. Og ég vil að við almenningur munum fá að hafa eitthvað að segja með það sem að gerast í samfélaginu okkar. Já, já. Já. Þannig að og menn eru að kalla þetta sumt að vera með hérna svona eitthvað hvað kallar þetta að hérna uppboðs einhverja hluti á hvað hver er tilbúin að láta þetta fyrir fæstu undirskriftirnar til samfélagsins. Já. Það kannski er ekki aðalmálið Arnþrúður, heldur er það bara aðalmálið að við fólkið í landinu fáum eitthvað málin okkar að segja. Já. Það þurfi aðeins að Og það ekkert sem að segir að forsetinn geti ekki gert þetta. Alveg bara rétt eins og Ólafur hérna hafnaði fjölmiðlulögunum, Æsef, Ásgeir Ásgeirsson hafnaði ofta skrifundir hjá ráðherrum, sagði við þá bara í sundi, ef þið gerir þetta ekki svona hins en þá skrifaði ekki upp á þetta. Já. Það fór náttúrulega aldrei í þjóðaratkvæðagreiðslu, þannig að menn eru sannlega búin að vera að beita þessu. Já, já, og hérna... menn hafa verið mjög slingir við það að hafa áhrif á forseta svona í gegnum tíðina Já, já, ég eins og maður nú búin að leggjast á móti í rauninu öllu kerfinu og hvernig það að koma fram við okkur almenninga þá læt ég ekkit hagga mér neitt eins og til dæmis ef við tökum hérna að því ég nú mikið fyrir það á ekki að brjóta okkur stjórnarskrá var rétt okkar Já. Sjá nú saleg samkomulagi sem að fara í gang Já. Að það á að sitja alla landsmenn undir einn hatt í saleg varðandi hérna samninga með launin okkar og svo framvegis Já. Það náttúrulega stjórnarskrábrot Arnþrúður gott það það er samningsfrelsi í landinu já Og þú sem einstaklingur að það ekki hægt að taka það af þér. En þarna ætla menn að taka það af þér með einhverju svona saleg samkomulagi milli verkalýðsfélaganna og hérna samtaka En hvað á forseti að gera? Hvað á forseti að gera ef hann heldur að sé eitthvað slíkt? Þú veist að forseti mun aldrei geta haft, hefur ekki vald til þess að kveða upp úr það að hann telji eitthvað sér stjórnarskjálfbrot. Það verður að fara fyrir dómstóla. Forsetin getur ekki gert í því. Hins vegar tel ég það sem sagt, eins og þetta að þarna sannarlega verið að ganga samningsrétt fólks og það þarf enga dómara til þess að sjá það. Þá hef ég alveg vald til þess að vísa að málinu bara til þjóðurinn og hún tekur bara ákvörðin. Já. Við þurfum ekkert að láta hérna misjafna dómstóla eins og við vitum hvernig þeir eru búin að koma fram við fullta fólki og dæma það gegn stjórnarskráni sem maður er sjálfur búin að upplifa svo sem. Að það þarf ekkert endilega að láta þá dæma það. Fólki sjálf bara getur dæmt það. Já, alþingi verður bara að setja skýrlög, það er það sem er og það er okkar meinsemd núna að við erum með í raun og veru mikið að góðum lögum en það er ekki endilega eftir þeim farið, þau eru jafnvel ekki rétt túlkuð og svo framvegis og svo eru eyður sem eru gjörsamlega verða útundan og það er bara ekki verið uppfært. Það er einn þyrnir sem er í lögum hér sem varðar hérna alla landsmenn. Þegar við erum að kaupa eignir og svo framvegis áttrúður, þá erum við að hérna þurfum að skrifundi lánasamninga þegar við tökum lán og það er ritað stjórnarskrárbrot í alla lánasamninga á Íslandi. Veistu hvað það er? En einasta samning að það má taka allt af þér án dóms, án sáttar, án fjárnáms. Og svo segir í stjórnarskrárnarbrotinu að allir eiga rétt á því að leita fyrir óvilhallan dómstól réttindi sín og skyldur. Já, já. Þarna í öllum lánasamningunum þá er ritað í hann að kröfuhafi getur hafnað því að þú leiti fyrir dómstólum. Já, heyrðu. Þetta er ekki lægjart, trúður. Nei, takk fyrir þetta, Sturla Jónsson, gangið vel í baráttunni. Við erum takk að koma í niðurstöðu skoðanakönnun, takk fyrir þetta, já. Já, bæ. Blessaður, já, nú ætlum við að sjá hvað kemur upp úr kassanum
hjá okkur hér, Pétur Gullursson, þú ert mættur, þetta er bara eins og kjördagsveimir þá, þeir eru koma hérna nýjustu tölur og austurbæðaskóla. Er þetta ekki þannig? Þetta fer alveg að verða þannig, sveimir. Hérna, en við allavegna prófum núna nýtt kerfi sem að við höfum látið verið í gangi hjá okkur síðan á föstu dag og þá spurðum við hvað þú myndir kjósa núna, hvern myndir kjósa sem forseta og við erum að reyna að fá hérna upp á skjáin hjá okkur myndin af þessu og við skulum sjá hvað kemur. Ég held að vanti nú aðlega að ég sjá ekki neitt en það er nú það hvað er það á milli vina ég segi ekki annað. Hér er niðurstaðan komin og það eru mér vantar prósentutölur hérna inn á nú er ég að verða svo bogi okkur vantar myndina með prósentutölunum og Pétur fyrir að verða svo Ólaf ekki Harðarsson mér sýnist það að við séum alveg að fara í þess að þessi fínu hlutur hérna Já, við sjáum hversu margir hafa kosið það er eitthvað annað 1000 manns hvernig hefur verið semst núna alla helgina og hérna þetta er alveg að koma Já Pétur Gullursson, nú ertu beðin að koma í stólinn og segja okkur niðurstöðuna. Já, heyrðu, það er verið að við hérna erum að reyna að prenta þetta út eða fá niðurstöðuna að skýra hérna. Þetta fyrir gefið þið þetta nú svona byrjun að erum við leikar hjá okkur. En allavegan að sýnist mér Og hér er niðurstaðan komin efstur í þessari könnun Pétur Gullursson Já Góðan dag Já, efstur er hann Davíð Oddsson Davíð Oddsson er efstur í þessari könnun Já. á meðan hlustenda út að sögu að hann er hvað með hversu mörg prósent hann er með 38,97% 38,97 það Davíð Oddsson 38,97 þetta athyglisvert hann efstur númer 2 það hann Sturla hann nú oft verið það Sturla Jónsson, hann með hvað 30,09 30,09 númer 3 það hann Guðni Guðni T.H. Jóhannesson hann með hvað 21,12% 21,12 og í fjórðasæti það hún Halla Tómasdóttir já, hún með hvað 3,71% já Andri, hann með 3,19% það Andri með 3,19 hann í fimmtasæti já, síðan það hann Ástór já hann með 1,38% já Og síðan það hún Guðrún, hún Já. Með 0,69%. 0,69. Síðan kemur hún Elisabeth Jökulsdóttir. Já. Hún með 0,52%. Já. Og Hildur með 0,34%. Já. Þetta gera 100%. Já, Hildur 0,34. En það semst það sem nú kannski tíndin í þessu að Davíð Oddsson efstur með 38,9% í niðurstöðu skoðanakönnunar út að sögu núna helgina. Það var spurtu hvern myndur kjósa sem forseta. Davíð Oddsson þarna efstur og Sturla Jónsson í öðru sæti með 30,09% Já. Nú Guðni T.H. Jóhannesson með 21,12 Já. Og þá Halla Tómasdóttir sagður það nú með 4 Já, með 3,71 3,71 Hver margir kusur?
það eru eitthvað 1200 og eitthvað segir hann Ómar Sigurðsson það er frekar lítil þáttaka með að þetta búið að vera yfir helginni það er vegna að það er komin ný könnun í forsið það er komin sko breytt mynd menn hafa kannski ekki fundið þetta já og könnunin svolítið neðalega á síðunni hún er ekki á sama stað og venjulega já. Og hérna og þannig að fólk hefur síðan ekki alveg átta sig á kannski þessari nýju síðu en það breytir ekki því að fólk hefur það gat bara hver og einn kosið einu sinni og einu sinni og hverju IP-tölu sem þýðir jafnvel heilu vinnustæðnir eða heilu heimilin þar sem eru kannski jafnvel 3-4 það gat bara einn kosið Já. Þannig að við erum náttúrulega sannlega útiloka marga í leiðinni ef við vildum prófa að gera þetta sér svona að hérna að freista þess að prófa þetta það Davíð Oddsson í efsta sæti með 38,9% Sturla Jónsson í öðru þriðja sæti Guðni T.H. Jóhannesson með 21,1% Halla Tómasdóttir í fjórða sæti útarpi sögu með 3,71% og Andri Snær í fymta sæti með 3,1% þannig að þau eru þarna svona mjög nálægt en þetta er hins vegar alveg þvert á aðrar kannanir sem að hafa verið að byrtast Jú, þetta er þvert á það ef þeir skiptum sæti Davíð og Guðni Já, þarna hefur Davíð tekið algjör á forystu á meðal okkar hlustenda og hann er með helmingi meira fylgi í rauninni en Davíð er rétt tæplega það Nei, hérna heldur en Guðni Nei, ekki, hann er með 21,2 Já, og hinn 38,9 það er nærði helmingur já. Þannig að þetta er gríðaleg breyting Já, nú, já ég man ekki hvernig að það er hjá okkur síðan, sko Jó, við hefur nú haft Hann ætlaði það sem vekur aðtekla Sturla Jónsson fæ 30% af fylgi og það er alltaf miklu já, meir en að kemur fram já, í öðrum könnunum Jú, það er það en þarna, eins og ég segi, þarna eru greinilega hópatnir öðruvísi já. Sem að Það eru margir og hópi eldri borgara sem geta kosið hjá okkur til dæmis Nei, það eru bara aðlega þeir sem hafa tölvu þeir sem hafa ekki tölvu geta ekki kosið og það eru þeir sem eru í hópi eldri borgara Já, ég meina, þú veist hvernig skoðan og það er það sem eru búin að vera í vandræðum núna margir sem hafa verið að hringja hér í morgun þar að þeir geta ekki kosið, þeir hafa ekki tölvu Já, ég er að tala um það að suma kannanir eru þannig að þeir sem eru 75 ára eldri eru þetta ekki teknir inn í kannanir Já, en þetta er allavega mjög aðtilis En það voru 1160 sem kosu Já, þar höfum við það prófum þetta í fyrsta skipti Já. Þannig að hérna En áður fyrir gátu menn alltaf farið inn meðan að könnunum stóði yfir og skoða hvernig staða væri Já Það var ekki hægt í þessari könnun Nei og það var það sem við urðum vörfið að þá fóru menn að freista þess að skemma kannaninnar og þessna urðum við að breyta þessu til þess að freista þess að koma í veg fyrir það allavega En þetta er niðurstaðan fyrir þá sem er að koma að tækinu núna Davíð Oddsson Estur í skoðunarkönnun og útvarpi sögu í forseta spurningunni hvern viltu sjá sem forseta Íslands það var Davíð Oddsson með 38,9% sem sagt rétt tæplega 39% nú Sturla Jónsson með 30,09% Guðni T. Jóhannesson 21,1% og síðan þá Halla Tómasdóttir með 3,71% og við setjum svo nýja könnun Þarna inn núna, við setjum nýja konun inn núna og við bendum okkur á, hún kemur inn eftir skammastund, Já. En við þökkum kærlega fyrir í dag. Útvarp saga, besti vinur þinn. Aðalverkstæðið tilkynir, sinntu Hyundai bílnum þínum, láttu aðalverkstæðið fara yfir bílinn, fáðu betri þjónustu, fáðu betra verð. Aðalverkstæðið, Malarhauga 2, sími 577, 40.04 Verktakafyrirtæki Þak.is tekur að sér þakviðgerðir, þakskipti, þakrennur og niðurföll, þakmálun, stíflulosun, húsamálun, flísalagnir sem og aðra smíðavinnu. Komum á staðinn og gerum tilboð ykkur að kostnaðalausu. Upplýsingar í síma 699-6980 699-6980 Þak.is
Hótel Grímsborgir auglýsir, lúxusgisting, fundarsalir, brúðkaup, ársátíðir og afmælisveislur. Ein glæsilegasti gisti- og veitingastaður landsins, Hótel Grímsborgir við Sogið, Grímsnesi, sími 555 7878 555 7878.